Tacy most of his artists zize apha ungabuza nobani uTacy unaso isandla like uTacy wayi out like kwespaza you get what I mean umuntu ontswempu nozamayo uyabonakala uyayibona I mean it's like andiyazi bra bangayi explaina kanjani khona la we umjita afika phakathi estage bethiwe yake kuthi cwaka well like undlula mthi would be a person that does that ubone ukuthi cwaka wrong with it dog how with it na Yeah. Welcome to the biggest podcast in the world. Yeah. Me say dive into the rhythm, feel the new wave vibe. Yeah. Where fresh thoughts and voices come alive. Sondela, Amela. Asiphathelo kuhle kudwangena Usakala nganeno Yangoba ufuna ukuphoswa yilento Usiphathelo kuhle kudwangena Good energy. OG, are we OG? Oh, you OG, are you OG? Nokudlala. OG, yonke loo nto le. yonke lawe But khawusithatha sibuyisele back like before ube ngu-Weedy T uphinde ube ngu ne Timo Abdul Aziz Ba yonke loo nto le ningayazi yeah kasicacisele ba ungubani kanye igama nguThemba ifani nguJekubeni ikhaya lisecala Eastern Cape and then apha eKapa ke ndihlala eBrackenfell yeah andiyazi enyewe bani kathini and then abanye abantu bandazi njengo Timo Abdul Aziz Bahad dala and then ndatshintsha igama lami laba nguWeedy T. I think that's a summary of bandingubani out ethanda ucula thanda urapper yathanda no DJya ithanda no organizer ishows ndingathini yeah I'm a full package full package kuthiwa ngeyiphi nenye full package kanti kuzawuthiwa imamas i-full package yonke into ikhona apha kwimamas yonke man yonke way I think i-hip hop ine bathi intoni kukho intoni break dancing kubekho i-DJing kubekho i-rapping hey phika nene enye kubekho i-graffiti I think nokwana ndiziphethe la 3 yoba ikuse kuyaretshwa kuya DJywa you know what I mean yeah basically ndilapho mna yazi ndifuna siqale iphi mna I would love to siqale phayane ku Abdul Aziz Ba yeah if nditsho kahle kodwa ngomuntu ozo announce kahle or like uyichazela Timo abantu Abdul Aziz ba Bahad. high pronunciation ka Abdullah Timo Abdul Aziz Bahad natso guys ni badibiza wrong ningalwilam nami eligama lisokolisa abantu abaninzi era yespaza ndiyakuva nawe awukwazi awusalazi malithi kodwa ndisayazi bayithi so into elagama li uze nalo kanjani okay okokuqala ndandinguTimo yabo the reason why ndandinguTimo high school ngo ndansa rapper ne dandi rapper but ndingenagama uba kusendizazibiza abani since igama lami nguThemba you know what I mean uThemba is not a rapping name awunobiza out kuthiwa ikuse nangu Themba ya rapper Themba the rapper yabo so unique actually but ngoku yeah but so ndadibana nenye out ikhona nenye out biyichomi yam ubone naye bithandi undimamela xa sirapha pha etoilet eSkila nakwi-cypher zaseSkila uyabo yathatha lewe yathi T-Money uyabo so ndaba ngo-T-Money but uyabo T-Money kwangekho nemali or something like that so hey hayi ndiqonda uba ama ndithandiwe ezi-real yabo so waqomba ama Timo yabo Timo aqomba man it sounds nice ndaba nguTimo and then
as the years go yabo ikhona enye out ku squatter camp kwakuthiwa nguFlapper, rest in peace. Flabba. Yeah, rest in peace to Flapper. UFlapper wayenenye ingoma man. Phofu why it was a verse actually. Yabo. Apho ba rapper khona amajita but ke ngoku Flapper ubetha nge Nigerian accent. Uyazithola like la ngiqomba you are fascinated like u rapping athi li Nigeria. Uyabo ubetha la twang yabo. Labingaxhaphekanga ngesilenge. Ibingachaphekanga ngiqomba ikuseya rapper lo mjita mara ubetha ngenye accent. Ndabe mina ndingumuntu ofunde komalodium ePretoria. ePretoria bendihlala eLodium indawo mostly dominated ngama India. And then nalapha xa ndifika apha eKapa when I was living here in Cape Town bendifunda kwizikole ezifana noma Rylands. Uyabo Rylands primary and stuff so bendikopole kakhulu namajita abuMuslim ahanya. Ndiyayibona So balapha in front of ifana nathi uyabo most of us amajita ngamaXhosa apha eKapa ichomi zethu ngamakhaladi and then you end up iEnglish uyithetha njengabo uyabo. So most of the time ke koma Rylands nasezo ndawo oma Gatesville ezindawo bani benifundela kuzo yabo bekho lamajita ngama India banele twenge yabo. So nami ndithanda ukwenza ngayo ndithanda uthetha njengabo xa ngibona and you nail it Kakhulu. Hi, thanks. But nonetheless, sorry. Nonetheless ibinto enjalo yoba ndithathe lanto ebisenzwa ngoFlapper ndathatha le accent bendiyenza already ndiyipractice and then that rapper I did a song actually ukhona umjita wami wase Eastern Cape kuthiwa ngu DJ Snash umjita osipana kwenye radio station kuthiwa kusevukani eyasecala ivukani VCR FM. It's one of the biggest Transkei radio stations there. Shout out to my homie. I-out yami ke yona ke yanithumela ibeat. You know yanithumelele ibeat. Kuba ndamchazela man ba hey man ndinento endiyenzayo entsha man. Uyazithola ndizama ukulanda but kanithumela ibeat ebu hip hop but enezawe zakhona. Yabo. Then wanithumela yathi kanti yahlangana la way. And then yaqala kanjalo. So now xa sendibona lewe nqomba mana noba nguThimo ndirapha ngolhlobo uyazithola funeka ndiyispice up a little bit uyabo. So kukho le out transport minister back in the days kuthiwa nguAbdulaziz Bahad. Uyabo so ndathathela gama lakhe ndathi pha emva koThimo. Yaba nguThimo Abdulaziz Bahad. Just said. Yeah, that's like a mouthful. Yeah, so ela gama lazwakala kanjalo. Hey, but uyibonile lanto uyenzileyo pha. Yeah. La era lanto ke yespaza. Eish. Ubangela abantu bangakufuna ukubiza liphelele. Yazi kaloku bayi asifika ngasonke pha. Okay. Yeah. Isikolo sethu asifika ngasonke pha ngokunzima ulibiza lonke amagama so. Eish. Hey. Nongabikho exposed kwezinto iyabetha. Uyenze ingxaki. And then xa ufika phayana kukho iAll and Wise. Yeah. So kula era yabona kukhona mos All and Wise kwenziwa kuza sessions and so wena ufike ngexesha iqalayo All and Wise okanye mhlambe uqale wabukela before and then because mina qala kwami ukubona manje ndikubone I think iAll and Wise seziyekile kodwa ikhona enye nje ikhona ishow nje khona eSport Complex and then izolandela lena ke ngoku sizawungena kuyo iBlack Saturdays. Yeah. But ke masithe ngale ngoku Mna ndingathi apha eKapa ufakwa like kwispaza ndafakwa nguTacy andiyazi noba niyamazi uTacy the Mike Z. Ndiyeza apho. uTacy ndandihlala eMontana mina ngona ndifika apha eKapa that's why baniclassify as umjita waseGooks yabo xa useMontana yafana noba out yaze and nami ndikwazi ngwaseGooks. Yeah, so yenzeke kanjalo yoba ekusendi automatically ndifole under iGooks. So njengoba ndihlala eMontana noTacy bekhona ifamily yakhe ehlala kwalapha eMontana. Uyabo. So while Tacy bengumuntu odlulayo man but yambona umjita we hip hop u different kunamanye amajita uqomba hayi kodwa le
ingathi different and naye andibona umjito uba ikusehamba nam ndi-different ngubhegi pants amanye amajita abanxiba ezwi yazithola zibapitsayo thina sasingobhegi pants sodwa so ngenye imini nje seteksini noTacy sancokole yazithola and then wandichazela nayo uyarapha and stuff like that uyayazi amajita wonke umuntu uyarapha eqomba nansi enye iwork MC but umjita wathi kusehamba ndimamele iway zami yazithola like lawe nansi iway yakhona ngiqomba ndimamele kusena ndandinenye boombox phaa kum faka itape kamjita phaa then ndaqomba mani out serious mos le nebeats uyaziva ba ekuseyiway kaloku ngoku kwakho Fruity Loops kwangekho bantu bantswempu manje kwebeats njengangoku yabo awuyive ezibeats ngathi zikhalela etotini uyazithola like most of amajita babasenza ibeats bebabancinci qha abantu abenza ibeats ezintswempu yabo so umjita uTacy already yena kwesasikhathi behamba kwibeats ezingqabafu uyazithola and engumike zile ayathola and I only got the chance to listen to it at home because angekho zifone ngezazikhathi yazithola umuntu akunika ingoma uyimamele ngoku ifone qomba hamani inswempu I had to go home ndithatha icassette ngihambe bona unike idemo yakhe basically yaba ngiqomba ikuse unswempu umjita the next time sadibana wathi hamba sikhona ishows yabo ezenzakalayo and then kumjita kwakuthiwa nguDad iOG the OG DAT yeah, Dad. Shout out to Dad. How Dad contributed a lot for Rispaza. Yo, kakhulu. Yeah, but Dad was hosting his shows as I say Barcelona. Barcelona. So why sithi ke ngokuTacy uba masiye pha eBarcelona yabo sike siyolanduka. Siyo performer pha namqoba hamba siye eBarcelona dog. Safika pha eBarcelona sidibana nezinye MC. Kwakho uMaxhoseni ke uMaxhoseni bese bancane. Omaxhoseni oZanzolo nabo bepha eBarcelona bese ngamakhoboka ewe uzwikanta amakhobo kwenyaniso bene la minqwazi enezandlebe El Nino ndilahisa ngondlula mntu indlula mntu pha ku Facebook sisithaba sespaza esiya lamnqwazi no yansile xa unqoba la webusazi uyikhet and enzima futhi yeah kwangadlalelwa ku so like nda introducewa ngolohlobo ke ngondaqala ubona uMaxhoseni ngoke besaqala ubetha la ngoma yakho Hani no Zanzolo ngobani amanye amajita pha amanye amajita wasarap ngoku yabo kwakho amanye amajita kukha ngoStanza nobani yabo and then from there uDad ke ngoku nasakopola noDad uDad wayengumuntu eperformer all over eGugulethu yabo he was the guy wayengumjita angene pha mfondini noba kusekumzulu kuyaselwa fike pha bethe xa kabetha ke uDad ngusa like umjita uyaperforma like la wayeperform iways irrelevant ezitya abantu ubone like abantu that could relate so even if noba kudlalwa ihouse aperform umjita wayibulala yabo so wayengilamjita ke ngoku ehamba kuzo zonke indawo so uDad asithathe ke ngoku asise mhlawumbi koma All NYs sidibane no Coriander pha yabo nathi siperforme but I would say All NYs it's andiqalanga ngokuseyiphela and I know ndiqale ngokuseyiqala ndifike into already that was already there but I know ndiyibonile isiphelo sayo and then bendikhona ngokubishushu gqithi waperforma now hayi kaloku every Sunday okay ndandiyibulala kaloku ndandiperforma kanye lo ma-album esala but ngokuperformayo ngubani umuntu oqomba uyancancazela xa ungene yena aqomba ndizongena kanjani perform bani ama-out ayentswembu ngezazipini ndingakuchazela yayinguTacy yo xa kaperform uTacy ziyashuba ebenguDad obviously wayisusa yabo ayintswembu nomaxhoseni wayisusa and then ibe yi3 months cup yayazi obviously hayi ke yeah man banitsi bonke noZanzolo everybody was killing it yazi into entswempu ngoku ya it's like
wawubhala ingoma during the week uqonda uba ekuse I can't wait to go perform it so that bava uba ekuse injani le way. So i-competition yayi-tough and uCoriander was strict. Nika one track. So uyayazi uba unethuba loba ekuse mawubethi itrack eyi-1 and to impress wonke umuntu. Only one chance. Yabo. And And you if see if awukhonswempu, if ubhizi uyabhuda pha ujonga ngecala. Yabo bethwe ezwe qomba Okay, let's talk about kwangoku kule singakamuveli ku Widithile lapha ku Timo. Yeah. Let's talk about uNansika Mike Zilla. Yes. Ndisafuna uva kakhulu ngoMike Zilla. Yeah. So mhlambe xa ungamcacisa abantwini describe like how was the nigga like was? Yeah, Mike Because Zilla. Mna ngokwami ukuva kwami ingoma zakhe nandizimamela ezinye nensande ndizimamela nandisiva ba ngumuntu yena mhlambe ozifilayo ongathi like and then ngathi nento yonke man like ngiyazenza mhlambe ngava kakhulu kuwe wena umuntu buhlala naye ba ungamcacisa uthi umuntu onjani Dingathini uyabo umculo kaThisi nguThisi like izeza rappers I think ubone xa kuthethwa ngoNqikilitshe and then kuthethwe ngoThisi like ngabantu abawuphilayo umculo I mean umuntu wayiqomba hayi leya injiya ngolahlobo like uThisi was real about umculo wakhe ne ebenguye he was that character rapper ngayo pha and I think uThisi was Dingathini man konzima yazi explain abantu abafana noThisi uThisi ebe humble ebe out a grand uThisi most of his artists zize apha ungabuza nobani uThisi unaso isandla yabo omncedileyo nje phana noba kutheni okanye wakwaringa noThisi okanye uThisi wamthatha wamsa kwishow okanye ntontoni like uThisi wayi out like kwispaza you get what I mean Like for mine. ebeli Grootman kum but bengelo Grootman that much because unishiya nje nge3 years yabo so siyafana noba singondanga Nicola nonke. yabo sikhula sonke yeah but nonetheless he was that guy bengilamjita I think if uThisi was still alive inoba there could have been a lot of yes ilantuka mane movement anyana Yeah. eyenzekayo yes you know man he lost different. it's a huge loss Yes, he was different. even nangoku kwakungcwatywa kwakugcwele kwakukhona abantu baseGermany kwakho kwakusisinyikinyiki phako kwabo sibhizi singcwabana naye pha neemoto ezilandelelanayo emadlakeni all of that like he was who yabo if awumazi ngolhlobo ucinga ba awunguye ngolhlobo Awunamgqibi. hayi legend yes so and so move on like I'm just interested because Of course, I love taste that's what we're here for yes And utaye nawe kwafumana and then chance wafumana chance yokuthi uhlale naye denze nengoma naye yabo mhlambe before usizongena kule ndawo like uba ukusebenza nayo bekunjani mhlambe kunengoma that endisenayo nangoku nam yabo and I even la ngoma ndayisharisha ebantwini so that bayimamele yeah bamva uThisi uThisi lanto ayithethayo pha uba la ngoma ba masibhamuke mhlambe ungacacisa ukuthi mhlambe ikhona into mhlambe wayeyibona okanye kokusenzeka ntoni because ukuthi bengathi kaloku thina singabamameli thina sisi followers so isinto xa yenzekile siyasigqibe thina ba hayi ibinjalo ibingohlobo mhlambe xa uyicinga kuwe mhlambe into wayiva mhlambe iza kwenzeka kuye mhlambe kanye senzeka ntoni umjita kaloku wayispanele ezwi yabo ezwi ezideliverisha imali SPV or something yeah yona leyo wayispanela yona kanye leyo so wayengulamjita yabo wayengu rifleman uyayibona so even na before man like kwakho incidents ufika hey uThisi ufikile uba hey utheni mine andidutyuliwe qomba hey but ibise normal ngoku inobuze mhlawumbe 9 or 10 times okokoke manje efika nje qomba hey mine silahe ibe grand up until lamini siqomba yeah my bro this nigga is no more nabe ngayibelieve nqomba asuka uThisi uzazwakala ngoku
uyabo. So ebengumuntu living on the edge, uyabo. Nespani sakhe uyabona like la way it was like a living on the edge type of thing, uyabo. Now I would say that naye yabo ezwe Tupac, ezwe kuthiwa Prophecy nton, because at the end of the day la ngoma leya noba ngunyaka before ngunyaka from the day sayenza la mazibhamuke ndandikhona name studio ngokuyayisenziwa la ngoma uyazithola like lawe noba engonyaka irecordiwe la ingoma kuba kuzawuthwa he's no more. Yeah. Wow. So ndingathi ba Prophecy, but ke nakhona ke bengumjida that is living on the edge, yabo. Sure. Yeah. Hey. Must move because the reason why we must move because I depends on okay must because I'm not interviewing Nancy Taste because must move siye ku indoqo imali like that's what we here for, bro. That's what we here for. That's what we here for. Khapha nje kancinci imali uTacy impintshe yami. I don't mind speaking about uTacy. Yeah, I was told. Yeah. At least awuthetha into ezimbi. Yeah. You speak good on it. Imali ngundoqo. And then umjidi uthi phane unemali ngoko like then abantu bayamjikela and so on. Like nyani ke yenzeka nyani lonto kuye waba nayo imali caba abantu nyani ngoko abayamjikela ngoku friends zakhe ntoni. Look like yazi apha life ne uba ne perception yakho of whereby uyanyukela apha ebomini. You get what I mean? Now xa unyukela it's only according to your perception. Like if wena uthi I'm at a different level than I was before, it's according to ingqondo yakho. You get what I mean? Nathi sayibona mhlawumbi ngoku okay now you're not driving iPolo, now you're driving a Mercedes. Sayibona lonto mhlawumbi yazithola like lawe. Now what usually happens emntwini man kukho abantu apha ekuhlaleni, you get what I mean? Like even if uthole ispani yazithola like lawe and then people are just not happy with regards to into zenzayo, yabo. I think uTacy was a person like edila nezwe ezidibene nemimona mhlawumbi kwi-surroundings zakhe or something like that. Yazithola like lawe. Mna I would say mna ndingakuxelela like right in front of you that bazonke ingoma zikaTacy they stem from real life. Mhlawumbi ezinye zi-conceptual but ke I would say most of them, yeah. Ezinye as an artist sometimes you have to like kind of like improvise. Okay. To make the story alive. Uyayiva like lawe ne rhymes ubuhasha, you get what I mean? Okay. But however ndingatsho uba everything is stemming from a reality. Okay, but not really la lotho ayixelayo. No, it didn't win lotto. It's like yazi intoni hijonge kanje. Uyabuye eGooks kwakho iera yamaGrootman abawinayo umuntu athola isithonga. Kwakuthiwa sisithonga. Yeah. Athi ekseni bethi isithonga. So uyabo la ndawo rapper kuyo urelate kumuntu othole isithonga. Kubona bamtreata kanjani umuntu ofumene isithonga. Siyasithola wonke amacheri babhizi nawe nabahlali babhizi nawe. So I think basically that's what he was relating on. But ayongomntu wine ilotho. And then xa usebenza naye e-studio. Yeah. Like kwingoma osusebenze nazo. Bengumuntu osebenza njani naye? Ibingumuntu usebenza like utsho nje iprocess nje yendlela nanisebenza ngalo and then uzongena uthi simchaphazele nayo Grootman naye uMthezman. Yabo. Kule process uzayithetha naye uchaphazela because I would love ngenye imini nawe mhlambe unconnect naye ke size naye sinqokole apha because eyininzi into ayenzileyo naye. Yeah, no doubt. Abantu abaninzi abathethi ngaye ngokungathi ngumuntu like isound yakhe definitely iphuma yodwa, it's outshining nje yodwa. Hayi masibone ngale process. uTacy ne I would say like sasifika sonke studio, yabo. Umthezman ke uquick ekwenzeni ibeat, wayisenza ibeat nje 10 minutes. Yazithola uyadlala ke umshito uNtswembu kwi-keyboard, yazithola so yonke iwe uyakwazi uyidlala fast. Ne-beats zakhe azalign zonke iwe. So i-10 minutes ayibetha i-beats and then thina sibhale mhlambe lo 30 minutes to an hour.
and then lo ugqibile ubhala uyangena kurekhodwe njalo njalo kuphume eminye beat kurekhodwe kuphume enye beat kurekhodwe njalo njalo kuyabhalwa kuyarekhodwa kuyabhalwa so ayo process engayo ezinye ke mhlawumbe ezifana nomali ngundoqo ezangoma zicingisayo mhlawumbe unikwe ibeat awusoze uyenze le studio kaloku leya you get what I mean so funeka uya kokuyo uyohlala phansi ukuyoyicingisisa le beat uba uzayiqabela kanjani so that was also another process and then ufike ke ngoku e-studio so ready and then you punch in. Okay, and then so what DJ or nok DJ ke ngoku ukufumana njani ke ngoku kunje ku DJ ne after i-all NYs iphelile kwangekho nto yenzakalayo with regards to i-hip hop uyabo kukho mna nenye out yam kuthiwa nguSoja ihlala eNyanga East sa investa imali yethu sathenga i-sound system uyabo and then uDad wanhlanganisa nelinye Grootman elipha eGoogle lethu kuthiwa nguTamlish. uTamlish wayethanda uhosta events kwi-space sakhe uyabo so ndafika pha kuTamlish fika neTamlish ndine sound man sifuna uvusa i-hip hop Tamlish wabe grand hamba sivuseni i-hip hop and then saqala eza shows zethu kwakuthiwa i-open mic with Timo kwaMlamli yayingo-open mic with Timo and Dad qala yabo but ke sane differences nyana yazithola and then yaphelela ngo-open mic with Timo yabo and then ngoko ndihosta le show sasingena DJ kwangekho umuntu okwazi uDJ futhi nakwespaza abantu abebakwazi uDJ bebabancinci ndingababali noba yanguzwayi khona enye out yaseGooks kuthiwa nguDJ Zwayi and then nanguWebster ikhona enye out kuthiwa nguWebster so uZwayi was the homie wayekwazi uDJ hip hop out nje ekasi kubona xa ufika nje uhamba ezindawo ufika ku DJ hip hop phana pha uZwayi will be the guy who's DJing hip hop he set the hip hop with house parties aseGooks yabo so ndimane ndiba apha kuye ndimjonga uba kusebenza ntoni xa kahleli pha ndambiza mosiba makaze pha kwishow azoncedisa okokoko ndimane ndijonga iskill apha kuye be-skill and then uSoja le out le ndithenge nayo i-sound equipment yena bekwazi uDJ i-house yabo so i-concept yo-DJ andiyifumane kuSoja neetshomi zakhe yena be-already into i-DJing and then uZwayi ke ngoko ndaba i-technique yakhe DJ and then ndayithatha i-technique yakhe obviously ndi-innovator ke mna ke yazithola ndayenze yam nami ke ngondakwazi uDJ yazithola so ndi-DJiswe kuba bengekho DJ kwishow yam i-Black Saturday uyiqala kanjani yona i-Black Saturday ne iqale usakhumbula ndikuxelela uba siya saqala eza events pha kwaMlamli eGoogle lethu no Dad and then yaphelela i-open mic with Timo ne so into esiqapheleyo is that ba we were basically besenza i-free shows on a Sunday yabo and now into esibona esiqapheleyo is that ba we are not making any money out of this but wonke omnye umuntu uyonwaba uyazithola like lawe and the sound system yayazi inowear and tear from time to time you need to go to the shops and then we replace so what we did we came up with a concept of whereby we're gonna host a show that one was a Sunday show where everyone can come noba weyiphi artist as long as ufike early pha wabhalisa uzaba kwe-line up ucule yazithola so it was basically that now from Klondo kula show leya ye-open mic sasikhetha ke ngoku aba bathandwa yi-crowd kakhulu yabo ufika mhlawumbe aba performance uyempu uqonda uba i-crowd ziyalala kwaba then aba siyabathatha ke ngoku senza i-Black Saturday whereby we're gonna charge try to make sure we keep up with that other show nibakhetha ngokwena yeah obviously or 9% no or 5% like 5% umuntu ontswempu nozamayo uyabonakala uyayibona I mean it's like andiyazi bra bangayi-explaina kanjani uyayibona nawe uba hayi le ihlangene le ayihlangenanga uyazithola so bakhona kwa-i-crowd I think yayi-crowd into yayilantuka bona yayincelela uba hayi naba abantu esibancanywayo
yabo. Yeah, but i-crowd sometimes iyathanda mhlambe ikethule mhlambe kodwa kwenye umuntu xa eperform uqonda ye lo muntu lona ayingowo la wenza ongcolela mhlambe vele uthule then xa igqibayo vele aqhwatyelwe izandla mhlambe ningamjaja as if hayi lona weak lona kanti la muntu untswembu la kanti ayingabantu bola wena Sizi artist da. We are artists. Namdi artist. Yabo. There's 2 types of reactions. And as ngoba there's more than 2 but ke ngokwazi kwami there's 2 types of reactions. Ikhona imash pit, ubona imash pit uqonda ba kumkiwe. Uyabona like wonke umuntu kujula ibhiya phezulu. Ikhona lawe umjita afika ame phakathi estageni abethi way yakhe kuthi cwaka. Cwaka like akuthethi umuntu. Uyabo mhlawumbi odlula mthi kyabo well like undlula mthi would be a person that does that ubone ukuthi cwaka. Ufike mhlawumbi xa ingena ichorus phinde baza kubetha unyabahlali. Uyasithola like lawe xa ingena ubone xa ingena ichorus and then siphinde sithule simamele qomba. Yabo ezawe it's a reaction lawe if mna ndifikile phambi kwakho ndaperforma wena wathula wathi cwaka wanibukela intswembu lo way if ndifike pha ndaza nengoma energetic nawe wajumpa around nam it's still a win ziwin zoyi2 so it's like nawe xa wenza ishow uyabo bakhona abantu onobafaka egqibeleni ishow xa zibila nyani bakhona abantu onoqala ngabo ishow obani oqala obani it doesn't uqala ngo95 bantswemba abantu abaqala ishow bra no bantswemba mina ndiyayiqala ishow mna I'm always the first one to perform the reason why I'm the first one to perform phofu kwispaza on my experiences but kwishow yakho imics ingathi ziyadinwa pha kuba ningathi ingathi ziyahihliza uyazithola like mna ndithanda uperform ekuqaleni mna nothi I'm a weak MC just because and perform ekuqaleni mna ndithanda ukuthi yazi into ndifuna uyisusa kwenzela ozawulandela naye abe kula level okanye abe above uyazithola like lawe umuntu oqala ishow is never the weakest uyakwazi ufika uBlack Coffee ngo1 adlala ahambe ayodlala ibiza ngenye ixesha uyazithola like lawe ayithethe uba ikuse uweak uyabona lanto uba yisuperstar yothanda uba uperform ngamaxesha amaninzi ngamaxesha amathile like it's ayo way ecasba you get what I mean iyapha wena uperform event organize yayazi bakutheni ikubeke ngela xesha because at the end of the day uyayazi crowd yakhe uyayazi abantu abathile bafika ngexesha elithile you know what I mean ufundanga into ke ngoba and then nihlanganisa na ngowe nabani abantu abahlanganisa iBlack Saturday ndandisebenza nenye imedi kwakuthiwa nguLerato yabo sasebenza sobayi2 ke ngoku and then sihlanganise ilantuka iline up nayo noTamlish wayinayo i-input yoba sesihlanganisa iline up yeBlack Saturday so yena iBlack Saturday njengoba le show yayisenzeka every Sunday iBlack Saturday yayisenzeka once every Saturday kwinyanga yabo so once every Saturday kwinyanga yonke sikuchuza okay ngubani ebentswempu mhlambi kulonyanga whatever the case might be that was dope yeah and then abanye ke artist mhlambi ezinkulu bone ezinye artists ezingaperform kweopen mic yeah mhlambi zona sazicela bayagcwakala mayichi uyazithola uke nje uzoinspireisha the kids and then waqala inansika ke ngoku imatch yayo ke ngoku which is ke ngoku ababantu usithi nabo besebenza nabo kanye bebekusupporta mhlambe kule Black Saturday like nje imatch yakhona iBlack Saturday base khona kule business okanye mhlambe ngabantu abasupportayo nje le business yakho ingxaki ama sakhula yabo abantu bone ba branch out indaba zabo yabo abanye abasekhona lapha kule country abanye ba busy koma America uyazithola so iwe njalo but now like evolve mos iBlack Saturday from land yaqala ievent yabo and then say evolve ke ngoku saqala noba ne-merch zethu nempahla zethu and then also on top of that ngoku sesiyi-record label yabo so it's not event anymore
Lonto kuthiwa uyadura ngezimpahla zakho. ewe ziyadura ukuzela Utheni udura? ingxaki ta mna ne 5% ezimpahla. mna ne 5% xa ezimpahla. ndithengisa noba yintoni endithengisayo I think abantu would vouch mna ndithanda iquality like premium quality uyabo andifuni ukuthengisela ihoodie ezawujika ibe nontshontsho. You get what I mean? Kukho customers zami esanxiba ihoodie yam that they bought 4 years ago. Like basayinxiba basaswenga ngayo namhlanje. If you take good care of it obviously. Uyazithola? So mna I go for a premium quality. So when I look for my suppliers and everything that I do, I always go for the guys. Like mhlambi if uyolungisa imoto mna ndiyilungisi ku Bush mechanic. ndiyisa pha efront kwa Barons uyazithola zezo ways injalo. So now if I'm producing a quality of that standard I have to match the price. Okay, I'm just giving you a 30 seconds before we move to a Nansika go with it. Just a 30 seconds, just usithele nje usipapashele nje quick ngale impahla yakho ba intontoni imali into ethile into ethile. Yeah, le hoodie le ndiyinxibileyo yi 1.2 ne and then ndinazo ezinye endizazidropha ngoku ezaba yi-800 hoodies ndizazibona and then ndinezikipa like ezikipa as oversized box t-shirts I think nangu baby unxibile yona it's 850 and then what else do we have ezinye izinto zikhona ne but it's just order on request but so far so good I'm just only pushing lena and then ikhona enye hoodie ekhona ndizayidropha kwi I think he wants to say something. Okay, you can talk. yeah Now, come again. Yeah, yo. No, I was just saying like the Bluetooth speakers. Yeah, well, we had Bluetooth speakers that we were actually pushing. Yeah, well, zikhona waterproof Bluetooth speakers. Yeah, Black Saturday stuff. Black Saturday. Oh wow. yeah we have that's Black good. Saturday Bluetooth speakers and then we also have USBs. Our albums obviously they are available in USBs. Album yam neka Von Tabs. Wow. Out here message back. We have our albums available with USB. Wow. And then Like, excellent. what else do we have? Yeah, fethu zininzi siyahaslisha dlo. Damn, that's dope. That's dope. But you know, we try by all means. Zonke efforts this way. It's trying to have something that is connected to the music to make the music dope. Because at the end of the day, the Bluetooth speaker, you wanna listen to the music. You know, USB. You want it USBs ezisizipushayo ngoku uyakwazi uziconnecta kwi-Android yakho. Uyazithola and then yeah. Ilena lewe inewe ye C type iphinde ibe ne intoni micro USB ne. Yeah, micro USB Type C, and then it also connects as a USB As a into your normal computer. USB. Yeah, but so yeah. Wow. It's just that No. Let's give it a round of applause, guys, for this. Yes, shit. That's dope. Umntu waselokishini, you're not just Black Saturday. You are Black excellent. Danko my man. Wow. Okay, let's move on now to Nansika with it. With it, yo, when I am like an inspiration, a story sakho, it means a lot to me. Ogospini manokubulela ngoba lapho uzohlala nathi. We appreciate you kakhulu. So when uzochinja njani ngoku from ulandoza igama lakho team then uzongena ube ngo-WDT. What happened? Yeah, siyalahisa ke esi story. Asikho deep to. Inensango kodwa phakathi. Hey sinayo bra. Cha ngenye imini boza yami sabhizi sasifumana esinye strainer nyana se ndingatsho mos ne. Setsango nyana yehasa setough esa strain like indobo khasha inobu pinky hey inobu purple. uyachayele uyalala bona sasame ezilalisayo uqonda hayi ulele Enkwezi asikali kwakuxhapha komtshana. ulele uvuka kwamqomba man
ndinguTimo Abdul otheni kalo Ziyabuya like ingqondo. mana ngoTimo Abdul Ziyabuya ingqondo. man ndinguWinnie T Ndiyakufumana. bona ndabe sendiya kuFacebook Tshintsha like yonke segama lami litshintshile namhlanje ndinguWinnie T wonke umuntu eqamba hey kuseyintoni nje utshayile nditshayile dog Which is always hayi that's the honest truth bro so when after chichile ne okay after uchichile nangona ungangixelelanga sindingazifumenanga kahle story sakho ukuze uchinje like after chichile sino Abdul ngapha then sino WDT ngapha siyaba weyish yabo kompo qondo okay no this is the one yabo I know already ukuthi no so choose WDT like when we take it back in qona ukuthi uba ngompo yena uqonda bajo no wasebenza because wonke umuntu une era yakhe nomnye une era yakhe yazi intoni abantu man ngabantu that basically bathanda lanto bayaziyo uyabona so xa utshintsha uwenze enye into it's something abantu abayithandi change you get what I mean I would say that both ba contributile yabo in enormous ways because at the end of the day if I look at Timo Abdul like ndine accolades that bona no chuba you know I achieved as this person and then also ndingajonga no WDT ndinazo nazi accolades uyabo zika WDT so I wouldn't downplay ndithi anyone is below anyone because at the end of the day abantu basamncane uTimo Abdul and then bakhona nabantu abakhulayo no WDT. That's nice. You know what I mean? But it also doesn't mean anovesana ndifike ngenye imini ndikhuphe ipi ka Timo Abdul. I mean the life is mine. skills Yazi buddy uTimo is doper than WDT. Do you know that they say that? Obvious, they have their opinion. Wonke umuntu une-opinion and I don't have a problem. But when uvabani like nyani like xa ucinga ubona umama kanye ixesha nje uhleli weqoma ishe kodwa hayi wrong with the T dog. How with the T na. But uTimo yena beke ezifumana I yena think uTimo hungry, with the T polished. Yeah. Oh, but him uTimo yena ebezifumana yena ezazi next azifumanayo nansi ezizewidi akanye bezigekho ewe abensabeni benibetha ngoku ya busahlephula uhlephula kakhulu ngo ingxaki man uyabona xa uqala ubetha ubethe ezwe zasekasi zoma2 umtharinga yabona ubethe ezwe zoma2 ube mjororo and then uqala uqabele kubekho zoma20 noma uyenyuka 30 komba ube grand pha and then ufike ngokuthi man kwiways oma150 neways oma200 hayi ngoma utshintsha hayi cacile mawutshintshe mawuwedingo so hey xa uchayeza ways oma150 noma 200 yabona ba hayi azili umahluko mkhulu weske xa uthetha ngalo ikhona nye track yakho bengena yevethi blessings so benzothi ke mna blessed benzothi ke mna ke uyifumene pha kumjidi la weza izodi at least ke xa usithi no kudalo ipusha kanti so let's talk about that track wena da singekaphoma ublessed how did you la weza meet up amajida like nahlala phansi nonke na copy track actually mina ndandihalela uba ne-track ne-celebrity but ngangayazi uba ekuseni ndifuna uba ne-track nabani yabo so sasibhizi nomjitamo yangibhizi discuss uba ekuseni ngaba ne-track nabani yabo umuntu wokuqala ndandihalela uba nengoma naye yayinguJ Claude yabo uJ Claude cause yabo la beat leka blessed yabo ndandibona uJ Claude pha qomba man uJ Claude angalunga apha kulewe xa owandimtatsha uJ Claude anikwazi umfumana uyazithola so now umjita hayi fethu it's either you go big or go home wathi empty yaqomba thexa empty uzamqala go big or go home ndaqomba but if I can hook up with empty le trekking avaya yazithola hayi ke ndaqonda man kubani kani nowazi uMT yazithola because yayazi mos you need to
you need to have connections zibalulekile. yeah, you need to have a connection to amajita batshintshi inumber okokoko yabo, they never have the same number yabo. So aqomba man uloli impintshi yami besirapper sonke from dala Yeah. behlala apha eKapa uyazithola naye bengumjita we-All NYs nezipaza nentoni naye upha usuka kula era yethu uyazithola. So uloli ngitatsha uloli man loli man bro ndifuna itrack no MT what the Cosmoco bro I can hook you up that sure that okay ngichazele kwenzakala ndani whatever the case might be hayi nena kanjani wahooka up wathi cha man thumela ibeat iqala because he needs to check if whether uyayincanya ibeat or not ba if akayincanywa then we can't do it maybe sizame enye ibeat yazithola mthumela ibeat ya phone back 10 minutes later qomba this is the one At least won't reply the same yeah thing. but this is the one and then bathi bese nibethela ne video call FaceTime yeah MT akabetho WhatsApp and stuff betho FaceTime uyazithola like la weqomba betho FaceTime you are hustler I sure I like the beat dog yo I say we love you in Cape Town yeah yo we love the guy nigga hustler You're a legend. yeah dog awumjita like naye I'll take grand How was the experience? the experience of kaloku itrack asiyenzanga sonke Okay. no mna ndiye ndayirecord itrack iverse yami eFishhook somewhere fish kumjita wami umuzba multiverse ndarecorda pha iverse yami ku multiverse and then after ndigqibele multiverse ndabathumela ibeat and then nabo ba recorder and then bathumela i-separates Yeah. and then bazithatha ese-separates umjita oproduce la beat ayinguPrince Akahlala SA Delft. yeah Prince SA lo waseDelft Good sound. yeah hayi boza so umjita ke yanguye ke ngohlanganisa yonke into sabhizi pha saba pha kuye ngokesipana kuyo lo ngoma and then yaba grand yaba ingoma yabo and then after agqibe bayingoma abantu abayazi tule wesibhizi si silent hey siya engineerisha khomntu yazi uba Scientificate. si busy no MT apha kucwaka ingathi akwenzakala ifoko yazithola then ndifly ke mna ke ndiye Joburg uyabona qomba andifuna ushoot music video before iphume ingoma Yeah. le track seyigqityiwe inje ayigqityiwe itrack ndibathumele nabo amajita bayimpressed uPrince ndiqale ndayithumela uRafu wayitshuna and then Prince naye wayigqibezela wayibetha yabapolished yazithola Inje yala ngoma. yeah so Rafu uyitouchile kaloku uRafu was part of the bro the guys that were okay born yeah but ke iproducer yalewe nguPrince SA nguye umjito oyenze yaba ngolahlo yabo nguye yena mnyena mjita singathi yabo i-champion yalawe yabo so ndaflya ndaye Joburg and then khona amajitam Xuma Visuals bona bashoot videos pha eJoburg must check out their videos they shoot some dope videos Xuma Visuals bakunika yonke into ke i-treatment yonke into when ufika ndiye ufike kuthiwa sawuya pha eRoad Port sawuya entondoni kwenze lowe ququzelelwe no MT baqokelelwe nayo yonke into uyazithola yeah the shoot went nice umjita naye ba available because apparently MT is hard to ba ulanduke umfumane hey ndike ndayiva loo nto le dine stress kanjani ngiqomba yo please bro ngiyenza inkomle we yazithola you up at the homie pull through my G basifika nami ndiye ndafika eJoburg hlangana no Von Tabs out yam the following day siyadibana sesenza ishoot dibana no MT yo uhlala kwezi black bra kuthiwa intoni khaya mnandi ibhaliwe phala ndawo yabwezi ezi complex izibhalwe luxury apartments amajita phila kamnandi Soft life. phila kamnandi yeah so umjita bese phuma ngetrans yakhe sibese simfollowisha yazithola sibese shoota mana abe ngumjito grand mana akanayo lanto ba extend celebrity you know what I mean like you understand wa no namsuka kule ndawo yeah man like
i-out like yakwazi uringa naye kube siringa ne-ways zolantuka zololi eziwe zakhe yabo uyasiringela uba hey what is happening kubone mhlawumbi kwakwi-era mosikwenzakala iway kuye sithi hey what do you think kwenzakala ntoni athi man these niggas are just messing up with me dog. And uthetha kanje wena Yeah, but yeah, it was a dope ass experience. But one thing I can tell you about Umjita, uyaziwa dog. Like, yabona mhlawumbi kule complex yenu, if mhlawumbi ume apha kule washing line, and then kukho umuntu pha kude, mhlawumbi kula complex, but uyakwazi ubona kule washing line yenu. Uyakwazi, empty. Sasizunywa ngamajile kude kanjani dog. Bethezwe uyababona abantu ngathi zindakumba bakude bra. Babhizi babethezwe empty. Like Umjita, he's that guy, yeah. Status eso wena. Like awunohamba estradweni. Like he's that guy. Like, Talking about Londo wena like i-artist ezininzi kuye kuphela ukuthi weziphakamisile ne xa usenza into ezinjalo like ungaphumi kwaphandle like u-avoid abantu ixesha ezininzi. Waka wa experience into enjalo wena like eziwenziwa nguba Scott Maphuma yabo waka wafikelela kwilandoze kwi-level enje uqonde noma nabantu bayandika yabo like xa ngizothatha i-picture nawe ndokubhebhela umlanwezi umuntu umsusa ecaleni. hayi mna I wouldn't say mna abantu bayandiphaphela. Mna ndine-niche market yami yabantu kuzitholela kulawe. Andinguye laa mntu oyi-super duper rupa uqonda superstar. Ndinabantu bam abandaziyo, you get what I mean? So if maybe sidibene esessionini mhlawumbi uzawufika amajita ayi-10 athi yohata hayi sho ndiyayincanya lewe hayi sho like ayonto ezandenza ndifile uncomfortable. Bukhasha ndiyakwazi nolahamba pha ekasini yami ndiwalke nje kubone like but unabantu bakho abazalana nawe. You get me? Yes, but mna ndiyayi-understand la way because ya-annoya laa nto la ezinye ifenzi ziyakwazi uzapha kubona uba umntu uthethe lapha phezulu uqonda uba yo akuseta and banxilile abanye Most of the cases zenzeka njalo. yabo please uyagona like la way Uhluthuluze. yabona like ya-annoya la way ingase umuntu mhlawumbi aze kuwe athethe nawe njengomuntuogrand but siya-understand uba but most of cases ibela ways by excitement benzojo so la wena ndiyakubona ilandoza i-career yakho iyamova especially now yabo wenze ingoma noTari Redondo. Shout out to my homie. how did you hook up na Ekas. Hey, it's actually I be lula actually. Urine udlala kwezinye tournaments ezipha eGooks. Badlala ibhola amajita like on the weekend. Nalamajita 3 months cup udlana uyathanda udlala pha. So what happened is that omnye umjita wami nawe uyadlala ndithanda uyombukela pha. And then xa ndifika phaa emrhutani kusema ijinga kuba siyarepa sithi sode sirepa siyazana mo siyabo qomba kusebhuda moja kuwe ntontontonto neqomba ekusefuneka senze ingoma manje live qomba yo hayi kuse ya masenze ingoma bra yabo. And then it didn't take while ndathatha inamba yakhe inoba it was like a week nabibila weekend no akudlula iveki the following week cause babhiza amajita yabo babhiza gigs zi-interviews intoni yo hayi bananazela uyazithola so ebe free kwenye iveki ke ngoku and then he came through ngalamini we did 2 tracks le track yokudala ikhona but it's just that okokoko besinezinye ingoma ibona sifuna uzikhupha. Yeah, but on that day he came through the first day ofika better 2 tracks. Damn. What I can say uyabona when it comes to i-artist endispane nazo i-work ethic umjito onswempu uspana naye I would say nguRedondo bra. Like unala wemani uyayifuna le way iphumelele. Bona ezinye artists mhlawumbe ayifeatureish i-artist ne even though eyifeature yongama yakhe uyiyekele lapha kuwe mhlawumbe ingoma akayenzi nix yena mhlawumbe akazuyipromoter akazuyiposter akazukwenza nix just because uzixelela uba ekusayo ngoma yami whereas umjita udifferent uyabo is like uyayichampiona na kwi music video even in a process of kwenziwa yayo bekhona apha music video size nayo uyazithola qomba ungulamjita man uyayifuna lewe uba mayispane
Yabo, I would highly recommend him as one of the realest niggas in this Cape Town hip hop shit. It's dope. Dance. And then why udisa uMagrotman amgemu? Obani. Uyabazi abantu badisayo. Man, it be April's Fool nje. Le weed ke ngoku. Did she say April's Fool? Did say April's Fool? Besenza April's Fool Khona ngabatsala tsale nje. Bese ingxaki kumandi manje la we. Nje sike sikrwempane nje. Hayi uba sifuna ubulalana nje ukuthi ngwapha nawe uthi ngwapha qaba hayi. Bavana amafokoto. I mean the fans, i-fans zezona ziwinayo kuyo yonke le way. Uyazithola as much as ungagxeka noba kuthini as long as asubulalana. Ngiyabonga ngobani abawinayo at the end of the day sithola umculo. Nah, it was nice. Mhlambe before sizawuthi shwi sivale kancinci because noko sileli del tuba ele and then I have another people abandikrwempayo ngasemva ezinye demons Niyakrwempa. uTOP uke wasebenza naye? UTOP no, not a studio ne. But uTOP besipana nalamjita kuthiwa nguSharks. Khona omnye umjita nanisipana naye kudala kwakuthwa Yeah, nguSharks. Sharks. Yeah, and then wake waspana nomTesman benza ingoma pha. TOP. Yeah, one of the dopest rappers aseGugulethu. Spanile uta. Damn, hayi. Unobuphi ngoku? Yeah, the last time I checking ngathi umjita hey akakho grand. Yabo, high gooks. Yabo. Ndabona enye post man kadla ubona umjita post eFreeland ka intontoni yakhe. Yeah, ibingathi akakho grand. Okay. Mhlambe wena xa ujonga ngoku ujonge kula era ye lantoka yespaza uzothi ke ngoku yabona ukuthi gqi uzojonga ngoku yabo into ngoku sitshintshile ngoku Yeah. yabo mhlambe xa ujonga wena ujonga kwamacala oyithungo kungathi umehluko xa ubonayo kwenzeka ntoni ngoku and kwaye mhlambe nje ubona ne-artist bezikwela cala ubona indlela bezihamba ngalo kwecala and i-movement ibihamba kakuhle ngathi mhlambe inoba yintoni ngoku ebangela uba eza artist zitsimpu zidope kakhulu le era le zingakwazi ngokuba kanti ziyabonakala ngoku kweli xesha lale new wave. Yazi into i-new wave incedwe ngamagrotman afana nathi. You get what I mean? Kukho amajita that are willing to invest abakwi-30s and 40s. Yazithola thina ngoku sasikwi-20s entontoni kwangekho umuntu ofuna uinvesta kwi-hip hop. Kwangekho bantu bekufuna i-gospel nentontoni nezoways njalo. Uyazithola? Now the older generation is more open-minded. Ba siyayazi ba amajita basokola ngantoni, abanastudio, abanantoni. Yazithola like lawe. And also abantwana baraphayo ngoku ngabantwana bethu, like we are their parents. If you get what I mean. Yazithola like lawe. So mhlawumbe like if maybe my son decides to rap, I already have a studio at home. Yazithola. Whereas mna I needed to start from scratch. But it's also a good thing because of the fact that things must change. Yazithola bekufana already bekufana nyani sinayi superstar esuka pick up like a better yazithola because back then we couldn't have one because kangekho fans zopusha mhlawumbe uMaxhoseni to take him to the top okanye uthatha unqikilitye umfande. Okay, before we go ne sizokudedela ngokuhambe ngoku na eklisi udala sikubambile ngoku yaba nangona ubambe amagrotman ngawo but nathi sikubambe ngawo. Okay, sure. Kasikhululeke we-one man. Nje sifuna uva mani yabo sibavise man kunale track labo kuthethwa ngayo and itayibona ba ihamba kahle yeza kahle mhlambe before ungene kuyo usiperformele nje yona mhlambe ikhonto ofuna uyithetha ngayo mhlambe ucacisa ngento ngoma mhlambe why uze ne concept nje kanye why uze nengoma. Basically i-concept yakhona i-plain and simple kusekasi yabo besizama nomjita uba si-draw i-picture yoba kwenzakala ntoni ekasi apho nisuka khona kukho abantu abangayazi ikasi yazithola like lawe. So I think these are the stories that make wonke umuntu ayazi uba sihleli kanjani noba siphi. You get what I mean? So lena i-highlighta i-characters zasekasi, inhlalo yasekasi yabo nangolu hlobo
singalo. Ndiyakufumana, ta. No, this is dope. Mamela story. I was Mamela about to yonke say- le I way. was about to say Yabo? exactly into acaphule kuyo tayi. It's exactly things ezihamba kuzo ekasi. Even ubungajonga ngoko zininzi into ezenzeka ekasi and wonke umuntu uzorelate. Yeah. Because ta, this is a powerful song, this is a good message. Dako Nkosi, phuza. ta. Wow. Yo. Thank you Grot madam inkosi man ngesithubo siphelona namhlanje man yabona ngenye imini man kwizinto ezingolu hlobo yeah we are still growing sisakhula siyabulela into esenzeka yona kufike uze njenge Grot man ethu endala usivisithele and then sithi sicaphula sifumana izitori ezithile bezikhalela uziva yeah siyabulela kakhulu ngexesha lakho Grot madam Hayi kubulela mna magrotman hayi ndi-enjoyile. Awudeserve ne-flowers wena udeserve igadi. yes Igadi straight. Ayo hataki Yes, danko hayi Yes, nam yes. just nje ukuba word of encouragement majita ne Yeah. ndiyazibukela iwe zenu yabo inhle kakhulu iwe niyenzayo yabo back in our days kwangekho bantu abadocumentayo yonke into esiyenzayo that's why i-history ingekhoyo yabo so nam ndiyabulela for uba nindinika i-chance ndizapha ndizocela istory sam namanye amajita ama ndiya-appreciate izitori zabo kho amanye amajita ebendingabazi yazithola ndibazi ngale podcast so ngokokwam qhubekani majita wow Waseta. ningayeki Before ubaleke Aye. word of a day. ningayeki nisele namanzi Okay sure Grot madam before siphume ne mhlambe nje uzawufaka nje iwezakho abantu mhlambe xa bekufuna ukufumana mhlambe bafuna ukufumana i-match yakho bafuna ukufumana mhlambe bafuna ukusebenzisa mhlambe Yeah. because you are still a DJ you still a performer kwe uyise rap usayinto yonke usazenza yonke izinto I think athi naso ne-studio yonke into Yeah. mhlambe abantu bangakufumana phi kwaye Yeah. mhlambe bayikhonto mhlambe singakhange sikubuze yona mhlambe ukurhalela mhlambe ukuyishirisha buqamba thixo ndinayo into ethile endihaluke ndiyithethe undike nje lonto le and then siphume kanjalo hayi amajita banganifumana as Weedy T ngolu hlobo ibhalwe ngalo uba usearch Weedy T kuGoogle izawuvela zonke iways zam yabo oFacebook oInstagram noTikTok ndikhona pha ndikhona nako Spotify ndikhona ko YouTube zonke indawo uba usearch just Weedy T yeah uzandifumana uba ufuna ezakudala ke Timo Abdul Aziz Bahad sure danko. Welcome to the biggest podcast in the world. Yeah. Me say dive into the rhythm, feel the new wave vibe. Yeah. Where fresh thoughts and voices come alive. Yeah. From deep conversations to the latest trends. Yeah. Won't you join us on this journey where the wave never ends? It's inspirational, yeah. Educationally, conversationally, and intellectually. The gold and the best in the game, yeah. Tell me how you catching the wave, yeah, yeah. It's a new wave, yeah, yeah. It's a new wave. It's inspirationally, educationally, conversationally, and intellectually. The best and the gold in the game, yeah. Tell me how you catching the wave, yeah, yeah. It's a new wave, yeah, yeah. Catch a new wave, yeah.